Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Istahwaza alaihimusy syaitan fa ansahum zikrallah, ulaika hizbusy syaitan. Inna hizbasy syaitani humul khasirun. Sadaqallahul azim. A nan aratinyo, ibu bapak, angku-angku, niniak mamak. Istahwaza, manguasoi, manguasai. Sia nan manguasai, alaihim, di ateh mereka itu, setan. Jibilih. Lah. Setan jo Jibilih ko ndak kanti dek urang Islam. Ndak kanti jo dek urang mukmin doh. Tatapi aduwwun mubin, musuah nan nyato dek Jibilih. Fa ansahum zikrallah, menjadikan dio setan itu lupo akan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, manga karajo setan tu, ibu bapak? Nah, karajonyo, ibu bapak, baa supayo awak ko lupo berzikir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa supayo awak jarak dengan Allah. Indak namuah manyabuik-nyabuik namo Allah. Indak namuah mandakek kepada Allah. Indak namuah untuak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu karajo setan. Karajo setan, langkah awalnyo adolah mamisahkan antaro awak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu karajo inti tu. The factory biggest station, ha, tu lah. Nan karajo jantuangnyo bana itu. Ala inna hizbasy syaitan, ketahuilah bahwa sesungguhnyo, lah, bahwa sesungguhnyo golongan setan itulah yang merugi. Nah, kan rugi tu. Jadi, sacadiak-cadiak setan, sasantiang-santiang setan, barhasilnyo manggoda awak, nan endingnyo tatap khasir, khasirun, marugi. Nah. Oh, den hebat, den santiang. Ya. Den manang, den. Harato den banyak, anak den banyak, itulah bisa untuk malindungi den. Ndak ado carito. Kasadonyo itu asa hal yang manjarakkan kito dengan Allah. Asa mambuek awak berjarak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah karajo setan. Nah. Ah, sajo. Nah, sabab awak ko akan berpisah dengan yang namo jo dunia. Hanyo kecek Tuanku Rhoma Irama, "Hei, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga." Nah, tu fibra nan saketek di ujuang tu. Hei, berbuatlah, berbuatlah apa yang Anda suka. Tapi ingat, semua itu akan ada balasannya. Buruk ataupun jahat, lurus ataupun baik, semua kembali padamu juga. Begitu ya. 这发的 big station 后台了 big 大，这个后台的哈的 big station. Nah, sajo bantuak karajo awak babaliak ka awak kasadonyo, ibu bapak nan bahormati. Nah, khususnyo karajo nan elok diambiak-ambiak dek setan tadi. Nah, khususnyo karajo-karajo nan elok diambiak dek setan tadi. Nah, kan mudah awak, kan ndak payah bana mambedakannyo. Baa mambedakan iko karajo setan, ako indak, ako karajo utak. Al-farqu. Dibantu dek Al-Quranul Karim. Jadi, akal pikiran awak ko adolah matahari diri, dengan akal pikiran ko bisa awak mambedakan ko bisikan setan, ko bisikan malaikat. Asa manjarakkan awak dengan Allah tu bisikan setan. Tatapi asa mandakekkan kito dengan Allah Subhanahu Wa Taala, itulah jaleh bisikan malaikat. Nah, karajo setan tadi sasuai dengan di dalam surah Al-Mujadalah tadi, "Istahwaza alaihim," menguasai setan di ateh mereka. Nah, "Alaihimus syaitan fa ansahum zikrillah." Mako malupokan akan mereka itu akan berzikir dengan Allah. Jadi, baa supayo awak lupo dengan Allah? Kalau lah lupo awak dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sagalo bantuak ibadah ndak takarajokan. Baa bantuak itu. Sabab yang menurunkan perintah ibadah itu adalah Allah. Kini awak lah lupo dengan Allah, dengan kiat-kiat setan tadi, bin Jibilih tadi. Nah, akan susah awak jadi itu. Nah, jadi ibu bapak, uwo, ane, ancu, pak adang, pak etek, manga, uwo kami, ipa, bisan, induak bako, dunsanak kami. Baiak nan basuku, baiak nan ndak basuku, baiak nan tingga di rimbo, baiak nan tingga di batang kayu, maupun nan tingga di ateh rumah atau di ma sajo. Bantuak ambo ko tingga di kandang kabau misalnyo. Atau tingga di ateh atok, atau di ma sajo kito barado. Barhati-hatilah kito. Asa ado bisiakan yang manjarakkan kito dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah jaleh setan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Sumber Dakwah di mana saja berada, baik yang di Jakarta, di Hong Kong, Tibet, Maroko, maupun di Kutub Selatan, maupun yang di Kutub Utara, ya. Hai, salam jumpa semuanya. Jangan lupa subscribe, jangan lupa subscribe, subscribe the Father Big Stin dari untuk kelancaran dan perkembangan daripada dakwah gitu. Kemudian yang terakhir, ya, paralu bana kito ingek-ingek, ya. Bisuak lah tibo pulo masonyo guru di rumah ambo. Tapi ambo sendiri, alhamdulillah, iyo ndak bisa tibo bisuak. Terakhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.